السلام عليكم، معكم هند أباتورا بيلوت دو كورس اوتوموبيل. صافي بليزير اننا نكون اليوم في هاد في سيركوي ديال مولاي الحسن مراكش باسكو سا نوزا بوكو مونكي. ما بقينا درنا اوكون كورس اوكان ايفينمون منين بدات كورونا. تنشكر لا فيدراسيون على هاد لينيسياتيف اللي خدات باسكو فريمون سي اون اوكازيون تاع حنا باش نتونسونطرين شي شويه باش نجربوا طوموبيلاتنا اللي شحال هما محطوطين في الكراج اي تو. وتنتمنى ربي يحد الباس ويحد علينا ان شاء الله هذا الوباء باش نقدروا اونغفي ان شاء الله داكشي ديالنا اللي كنا هو لو بروغرام ديالنا اون سكي كونسيرن لا كورس اوتوموبيل. بون كاين ان بوتي شانجمون في لو تراسي ديال لو سيركوي، انا جو لو تروف توجور بيان باسكو لي سيكوريزي مزيان. هي سي اون نوفيل اكسبيريونس بور نو توس. ما نبقاوش حاسين بديك لا روتين ونبقاو نجربو توجور لو ميم سيركوي لو ميم تراسي لي ميم تراجيكتوار. دونك سي اون بون شوز. أمين منال 28 ans pilote de Casablanca vice champion du Maroc en 2011 et vainqueur de la Coupe du Trône 2019. Donc aujourd'hui donc on est venu à Marrakech après de bons mois d'absence donc après suite à la pandémie Covid-19. Donc on s'est arrêté la dernière fois depuis novembre 2019. Donc aujourd'hui on est réunis enfin donc avec bien sûr toutes les dispositions et mesures sanitaires qui ont été prises et appliquées par la Fédération Royale Marocaine des Sports Automobiles, avec la mise en place des gels hydroalcooliques, bavettes, staff médical, etc. Donc on s'est réunis ici, donc l'événement c'est un track day, donc c'est une journée de roulage. Donc on est une vingtaine de pilotes à pouvoir participer. Donc on a été divisé en deux groupes de 10 personnes afin de respecter un peu les distanciations sanitaires et sociales. Donc on s'amuse un peu comme on peut. Donc voilà, donc on a bien roulé. Moi personnellement je me suis amusé un peu, donc après une bonne année d'absence. Donc je me suis amusé en faisant une trentaine de tours. Donc voilà, donc j'espère vous retrouver lors des prochains track day, inchallah, avec la reprise du championnat marocain. طبعا الحال هذا يوم او ويكند رائع اللي كنفتخروا به من بعد يعني الوقوف كوفيد 19. نتمنى من الله ان يعني تكون واحد البديله خير ان شاء الله على رياضة سباق السيارات وجميع الملكية بطبيعة الحال. بهذه المناسبة ديال المسيرة الخضراء بطبيعة الحال لابد من أنها كتخص تكون الوجود ديالها مع لي بيلوت الحمد لله كمغاربة كاملين، لي بيلوت من جميع أنحاء المغرب اللي جاوا لهنايا باش نحتفلوا بهذه المناسبة اللي هي اللي جمعتنا، ولابد ما تكون واحد البادرة ديال الجامعة الملكية سباق السيارات. والحمد لله حنايا واحد يعني سيركوي مولاي الحسن اللي هو سيركوي اللي هو سيرتيفي بطبيعة الحال أومولوغي بار لايفيا في واحد الظروف اللي هي يعني كيتمنى يعني لي بيلوت يحتاجوا لهذه المرحله هذه. وسيكوي تري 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 تكنيك. والحمد لله هذه مناسبه رائعه لكل المغاربه من طنجه للكويره، كيقولوا باللي جميع لي بيلوت في المغرب جاوا الحمد لله. كنشكروا بطبيعه الحال المكتب المسير للجامعه الملكيه لسباق السيارات على راسهم السيد زايدي يوسف رئيس الجامعه الملكيه لسباق السيارات. هذه مناسبه اللي كيفتخروا بها كل المغاربه، وكنكرر دائما ان المناسبه ديال يعني المسيره الخضراء كان الواجب على كل المغاربه وخصوصا سباق السيارات وجميع لي بيوت انهم نحتفلوا بهم. وهذه الطريقه الاحتفال ديالنا كامل. نتمنى يكون هذا واحد ويكند اللي رائع، وبطبيعه الحال كنبينوا للعالم ان لو سيكوي مولاي الحسن يقدر يجمع افضل لي بيوت المغاربه وعلى الصعيد الدولي كما في دو في تي سي سي. وتحيه لكل المغاربه ودائما الصحراء المغربيه. وهذه المناسبه اللي نقولوا احنا مغاربه، وتحيه للمكتب المسير لجامعه الملك سباق السيارات. ابخي توت اون ابخي اون اني بخي دون اني دو كونفينمون avec ce qui se passe autour du monde, donc à travers le monde entier, donc la fédération a repris légèrement donc, le sport automobile. Donc par cette manche de roulage dans l'espace de 2 journées, c'est une bonne initiative de la fédération parce que ça nous permet, nous les pilotes,
de revoir un peu les réglages, de reprendre l'activité gentiment et doucement. Bon, c'est vrai que c'est pas évident après une année, après tous les problèmes qu'il y a eu, mais bon, j'espère que ça va redémarrer, ça va reprendre, et j'espère que la pandémie va disparaître d'ici peu et pouvoir reprendre l'activité le plus normalement possible. Le sport automobile, ça nous manque, les courses, ça nous manque, la combativité, ça nous manque, et ben voilà. Okay. Et vous allez trouver comment le circuit aujourd'hui? Le circuit, c'est le même, il n'a pas changé, parce qu'on on a l'habitude de courir le circuit. Allez, hein, ça reste un petit tracé, très technique, ça va. Donc, moi j'aurais aimé qu'on change un peu le tracé, qu'on fasse le tracé à l'envers pour pouvoir un peu changer un peu pour essayer de s'exercer un peu mieux et pouvoir s'habituer à d'autres tracés. Donc le circuit en lui-même il n'a pas changé, donc c'est bien.